Di mangama. Miyangama na da bo tanakan. Da ka, osto na di ako makatatano. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah. Wa shukru lillahi azza wa jalla. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhul Mustafa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man da'a bi da'watihi wa tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Paganay ron na ina ko miyaipos a Ramadan, na datar angkaya kiyapakamamasai tano, aya pn a kagagdam akn on na da ko pn makapasad tharo, na kiyasaragonan ako ron. Samanaya na kiyarantan ako. O. Sii sa giyangkaya ingaran a kapmamayori rktano a skaniyan i mi-sponsor sii sa giyangkaya a Islamic seminar tano for Ramadan, para bo sa Ramadan, sii sa giya Municipality of Parang, Maguindanao, a pagolanan tano angkoto a mayor tano a si Honorable Mayor Haji Abdul Kahar. Nago so vice iyan, so manga konsehal, so manga barangay, so manga opisyal, manga ulama. Datar angkai a riya kna miyaona i bisya si King Khalid. Nago giyangkaya a mababaloy a administrator, giyangkaya manga ulama council. Langolangon kano dn, oway, a manga pagari ami, manga babay ami, balasan kano o Allah. Katii a nga sii siran a manga goro akn a manga alim. Pamakakowa na morit ako iran, na goro akn siran. Oway. Igira a datar aya a pkailay ta a kadakl iyo, khapakay a tharoon akn aya nggiboan a kadakl a taw. Na apiya kadodokawir kata na pkhada. Ka so man so kapkhailay ko madakl a taw na pphakaoman sa kapasang. Na igira a tlo-tlo kataw na pphakabolok taw. Anan kiyapangosiyatan akn sii sa Ranao, sii sa Marawi, mismo sii sa Marawi. Pkhasapolo ragon imanto. Na tatawagan ako iran dn. A rka manga bai. O opama na Women's Islamic Seminar, rka manga bai. Na tomatawag siran rakn, "Alim, Alim Basi, pakagaan ka ka miyatimo kami na manga bai, na ska bi pn aya on." Na tig akn a anay kano ka di ako bn ptra, ka para di ako gatraffic, na motor ako. Na apiya makasambet akn on mabo. Na giya di siran malakay. Ka miyatimo siran kon. Na kagiya koma-koma ko bo sangkaya a psiminaran akn. Na bo a miyamakn on na tlo-tlo kataw. A manga loks a pn, na langon siran pntotorog. Tig akn a iptay akn skano langon. Amay ka kowan a miyatimo kano na tlo-tlo kano bo. Na langon siran pntotorog. Miyangosiyat ako, da siran pokawa. Aya makambtowan on mabo. Na kagiya ko makapasad ako mangosiyat, na miyakanaw so isa on. Ana da ko niyan pn makilala. Tig iyan rakn a ora, ba miyakomasalin. Aya pn a, aya pn a kailay na rakn ago pn ako di pphado. Tig akn a ipoon imanto na di ka skano songowan. Na datar aya, skano na apiya pn aya maling sii na 100 na pira i miyalbat on. Na apiya pn aya miyaling rakn na 1,000, na pira pn i miyalbat on. Asar ka di kano maling langon. Na di, malo kano na apiya makasagad. Balasan o Allah angkoto a mayor tano a panagontaman iyan aya, ago so manga pamilya niyan. Giyangkaya manga gabay niyan, a manga la, na giyangkaya manga goro akn a manga alim, sa kadadaorog iran on. Ina ko 2023, December 22, 2023, na skami miyagomra ki mayor, giyangkaya mayor sa Parang. Isa-isa kami dn sa hotel, sa Madinah ago sii sa Makkah, Al-Masha Badar, angkoto a hotel ami. Na katii a miyagomra pman a Ramadan. Pamana, liyo pn ko panagontaman iyan sangkaya a inadn a seminar a oman Ramadan, na iyoman iyan on pn a aya maana kaplawiyan iyan sangkanan a walay o Allah. Na imanto na miyagomra, na sakn man i inibagak iyan. Aba ko mayor. Allahu Akbar, Allahu Akbar. O, ha, magagaga niyan. Skatan a kapagala ta'ala. Kaya ko kawatan iyan na, Pakapagobra ko ako. Mata ka. Ka o di tago iyo giwanan, na di ka sa makadapo. Na di a manga oripn o Allah. Giyangkaya bolan a Ramadan, na miyakaoma rktano angkaya bolan a Ramadan. Na so tig o Tagalog a pagkakataon aya. Ito ang oras natin, ang binigay ng Allah sa atin ng pagkakataon natin. Opportunity, ha? Di time tano imanto, opportunity tano imanto. Kailangan na di pn makalipos angkaya a bolan a Ramadan na kiyarilaan ka on o Allah. Ino kabaya tano, karilaan tano o Allah langon-langon? Banda langon tano pagirila ko Allah. Na aya katharo o Allah, katii nga manga goro akn a manga alim, "Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim." O romila kano, mbgay kano a paap, na romila kano, na mbgay kano a loba, na so Allah, na paririla so Allah. Aya prilaan o Allah na so manga taw a mapasang i karila ko datar iyan a manosiya. Prila ka o Allah, marila ka mambo ko pd ka. Amay ka di ka bo marila, na di ka prila ka o Allah. Pamana, panggiraw ka ko Allah, rila ako nga. Na di ka bo mataw romila. O di na pphangni ka ko Allah sa limo, na di ka bo mataw mangalimo. Ako dalis ka. Na di pagokitan a pasang giro nga, oda badak. Piyakaoda kna badak, kagiya so kodalis na madowa bo sangiro. Na piyakabitoilas akn, na madowa bo so bitoilas. Na so oda badak, iyo pagokit. Na aya kiyaikalimo o Allah na so manga taw a mapasang i kapangalimo. Na aya prilaan o Allah na so taw a mapasang i kabgay sa rila ko datar iyan a manosiya. Pamana, pphangni ka ko Allah sa limo, na di ka bo mataw mangalimo. Tabiya. Allah, aya katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Irham turham." Pangalimo ka, ka angka mambo mipangalimo o Allah. Na ilay niyo a langon a mapasang i kapangalimo, ka ipagkalimo o Allah. Pamana, pphangni ka ko Allah sa limo, pngoro ka ko Allah, na di ka bo mataw mangalimo, ka madigt ka. Apiya pn gomoro ka dn, amay ka madigt ka bo. A tig a, "Ya Allah, ya Allah, na kalimo na kongko dalo." Miyadalodalo. Mamamagay pn a dowa wati. Kada pn a number iyan. Kagiya pipiya pn. Na mapapadaw pn a SST pa. Aw na iya pn a pitiyan ko bigan iyan, na di kata. Kada kiso di kata. Na mabo miyaprang ka bigan ako na ba so 1,000 a makapal a plastic a bago. Kaya buto a oro lagi. Di kano ba so 1,000 a plastic ko, lagi sa 20 a. A mapapano a SST pa da a number iyan a, na miyamakagoro. O di aki kakalidi da mama, na miyakasorga. At wala ka man ego, miyagoto ako ron. Di kano ba 1,000 a. No niya makara. Miyapakaolong aki 20 bis. Anto ni kakawa ka abalas. Tano na tano. Oway. Na di, aya maana niyan, na di tano di mririray. Ay dapat iyan ron. Aya maana niyan na aya prilaan o Allah na so manga taw a mapasang i karila ko datar iyan a manosiya. Pamana, pangni ka ko Allah sa rila, na di ka bo prila ko pd ka, ana miyakaoma a negosyator. Ginawa kano aki. Pangangapini ka. Pamaka ba itabiya ko rkano na, da ini. Pangangapini ka si da ini. Oto ka, miyakatalo ragon na, da kano na ginawa. Ibato na Lailatul Qadr. Na tig ka di. O ba aya bo i pkanaraka akn na pangangapinan ko. Apiya matotototo ako ko naraka. Grabe ko tig a sa. Matang mala ka apiya kon miyatoto ko naraka. Ati di nga kagaga nga apoy sa doniya na pno ba so apoy ko naraka. Aya kiyaaloya o Allah sangkanan a naraka. Apoy sa naraka. Na narullahil muqada allati tattali'u alal af'idah. So apoy o Allah na igira apiya kakadg iyan, na aya na di niyan di pakambeto na so poso o manosiya. Kayaw niyan a apoy. Ati di nga kagaga nga apoy sa alongan a maori na di nga kagaga nga apoy sa doniya, di pno ba so apoy sa alongan a maori. Pama kagaga nga so apoy sa doniya. Di ka baling, baling amay, makapasad kano. Baling amay. Na o ba na isoma, so isoma. Na pakandala nga, pakatamatamana ngka. Na oto na kaw. Ano ka may liya pito taka. Sobra sa niya totong abangos. Ay, buwa ko rangon, alimon sito ako kamantis. Pati gina di mamirito si karoma ngka a babay. Sa sdo, na di bo katarsi ki ngka na mama na. Adaw! Pemrene a babay a bota. Totong na ako niyan. Niyan do iskali. Na di oto na aya pn a pipirito ni karoma ngka sda, na ipmto a tiyan. Na di nga pn ipamto si karoma ngka a bota. Tomo so maprang ko a manga dato, katii a manga goro akn a manga alim. Di aki khapakay a mbarang-barang a ipmto aki karoma ngka a basa. Tabiya ko rkano a manga dato. Igira ko na di nga di pamtowa sa karo manga idi. Tabi sa manga biya, panahon na matay. Idi, babay a da bontal iyan. Aw, da ko na bontal i karoma niyan. Bo watay na sa ko na bontal. Kano kay ni di mangama. Mangama na da bontal akn. Gusto na di ako makatatanom. Ito pa kay. Tomo so kaporan ko sa kano manga dato. Allahu Akbar. Katii niyan di pn o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La tadribuhunna wa la taqbihunna." Oba niyo siran pmakatani sa lima, na oba niyo siran pmasonga. Di kapakay a ba nga di pamasonga. Giyangkaya man a babay na pasonga nga, giyangkaya babay na basta a kararangitan. Na asar a di ngka sobonan, na ibt ka pphakapiyapiya a ginawa niyan. Ka aya gani o babay na gani a tontong. Antonaa i ptharoon a gani a tontong? Na sii bo sa mo sa oras, na pkada bo so gani niyan. Kna ba di na gani tano a mama a taman sa di mada so Ramadan. Mama nga sangoto a di pagisnakan na di gani. Patay niyan bo. Ati a so isting, ino mo kaon. Aya katotonan mada. Benda ka. Balik benar. Niyan mo luwak. Na so manga bai, na asar a di ngka intirapan, igira a di tero, na pphakapiya a ginawa niyan. Asar a di nga sobonan. Pamana igira a pkararangitan, na karang na ka makapiya a ginawa niyan. Away ngka. Na karang na ka makapiya a ginawa niyan. Na baling ka, manga wata. Tonaa i masosowa iyo mi iyo. Da a di ka mawis o badi. Iyo ka pasipan i. Oyawanan. O ba ka pasipan, ha? Na karang na ka akibatan iyan ko badi. Na manga wata. Antonaa i masosowa iyo mi iyo. Abi, miyadowa badi. Kritikalan a matang wata. Na karang na ka akibatan iyan ko badi. Na manga wata. Antonaa i masosowa iyo mi iyo. Abi, miyatonga iyan so 45 ka. Pero niyo na somingo sa Cotabato. Na baling apa? Na manga wata, antonaa i masosowa iyo mi iyo. Abi, sii sa tolang na pphakay sa maya na dowa a ba so awidan iyan. Na manok ya kandatan. Na piyada pn a mada so gani niyan, na sensarangan sa tolang. Piyada pn mada so karangit iyan, na kapting a baka iyan. Saka ome iyan na. Iyan di paga high blood. Alaman a baka kaini, kakiyatarman. Matang walo di kaniyan mapakangkatawa. Asar a kiya di nga sobonan si karoma igira kararangitan, na di ka dn makatidawa. Ka so gani iran na gani a tontong. Oway, di ko to a pakamama na ina ka di kasitaya, na pkada bo. Angkoto a pingiraw niyan ay, pangnin na kadakwan na mada ka sa trak. Na di pn makaoma so trak sa Cotabato na makalinas ka bi matay ron. Na di kay poso trak na miyadn so gani niyan, na sorong niyan bo so inda ka trak. Ino ka na to maptero. Na psul ko kwarto niyan na pngiraw. Kadnan akn. Giyaman to a pitharo akn a di nga tarimaa. Jok, jok, jok. Miyakapiya ginawa i karoma ngka a bo. Na tabiya sa kadato o Allah. Na aya bo a kapakamblag iyo na kapapatay. Miyakasinabotangan. Oway, na di manga oripn o Allah. Malo akn on piyakakowan. Na imanto na bolan a Ramadan. Na miyakaoma rktano a di ka a bolan a Ramadan na shahru at-tawbah. Olan-olan i katawbat. Ino manga di olan-olan i katawbat? Katawan aki o Allah a oman i isa rktano tabi-tabiya na adn a miyasogo ka a lalangan a di kabaya o Allah. Na kailangan a makatawbat ka sangkai a Ramadan. Na kna ba aya bo ini ka di katawbat na miyabolan a Ramadan. Panabiya ko rkano. Tabiya ko rkano. Aw, ka madakl a pmbtowan oman. Matang ko Allah, ka igira a bolan a Ramadan na paganpaganip na tarawih. Na pkailay ka dn sa kimona. Grabe, nakakimon. Igira paganay Ramadan. Na anda i kada o Ramadan, na langon a kimona miyada. Malo man. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pamanay man to, na olan-olan a Ramadan, ptawbat ka sa Ramadan, kna ba ska o. Na ino ka ba ska na ska. Na aya maana niyan na, pd na ka na taman ko sa Ramadan. Na taman ko sa Ramadan, na ptawbat ka pman. Katawan ka, sa dn a kisakala a mapasad ka ko doniya, na aya khakalima ka ko Allah. Dn a khatoon ka tano a ba niyan si kabaya na maito, ka aya na kabaya ka na mala. Pamamagay a manga gabay mayo. Na 1,000 aya, na dowa tiya, ni ko na ko. Jadi, 1,000. Ay, matang o Allah, kaya nakawin ka na mala. Napa mana, ay nga kaya, ay nga biya ka sa nungan a mori, na maito, na di nga kabaya na mala. Aya pikiran ka manga oripn o Allah, na ba na mo takatir o Allah. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah. Sa dn sa taw a makanggalbk sa datar bo indang a tika a pamapiya, na pkiilay ron o Allah sa alongan a qiyamah. Na dapat ka na kami ako makasalongan a maori. Na ska pman i pngingiza ko Allah, ya Allah, ya Allah, na ikala a sorga akn, ya Allah. Na miyakaiza ngka o Allah. A tig iyan a ikala a amal ka. Ino nga pagizaan i ikala a pangatan ka ko sorga? Ikala a amal ka. Na di ka mabowa, ya Allah, na kapakay so di mato. Madakl man a pimatoan on. Tabiya makasangibo. Pangnin ta pn ko Allah a di nga sambayang tano na tarimaan o Allah. Adn man a kito nga pasasambayang, na grabe pn so sambayang iyan, no? Tabiya o makamiliw. Ati di sambayang, adn a taw sa masjid na iilay niyan. Allahu Akbar. Ino kaniyan ptharoa, o da a miyailay akn on na ibt ko Allah ka di kaniyan pnotoln. Ka pngbala ko pman sa tharoon akn. Pngbala ko sa katharo akn, ino akn a inibarat, ino akn a pitharo ka na miyailay akn a di sambayang a mapasang i kapangilaylay. Miyakapasad ako sambayang, na sii kito na miyasbok, oway, na di sambayang, na sakn i ilay niyan. Baka mabda tantang i. Ipita kami. Matang wala ka sakn i miyakialapan. Ino ako tatantang i kanya dari dua kan. Atatantang, baka mabda, baka mabda gani, baka mabda gani. Kaya na buya kami kapiya ng bato ako niyan. Sambayang man o, kapakay a failure, katawan ka. Kati aya pagampagan iyan, pagitong o Allah ko oripn iyan sa awal a alongan a maori na as-salah, na so sambayang ka. Na basta a tgompiya so sambayang ka, na langon o amal ka, na langon mitgompiya. Ino miyakapiyapiya nga kasambayang? Ilay man a kapiya kasambayang, igira na pmbagibagi na limo, igira na ipmbagay a zaka, idi pmbagay a sadaka, na aya pagapikir o pmbagay, na so barasambayang. Abaya, wana pn iyan, na biya pagapikir na langon na pananako. Ata nor kero. Ati ka matang wala, miyakaanggan ako pman. Aya kiyapmbagay na kisa sadaka na manga barasambayang. Na ska mambo na igira anan ini praka na panalamat nga somigir ka, odi na makapanalamat, panalamat nga di so Allah. Ka sa taw, tig o Nabi, faman lam yashkurun nas, sa taw a di niyan panalamatan so datar iyan a manosiya, na da niyan kapanalamati so Allah. Ilang man a manga Arab. Bagi nga siran nga miyangagiro, miyababa siran. Alhamdulillah. Alhamdulillah, jazakallahu khairan kathira. Ha? Langon o bantogan ko Allah, balasan ka o Allah sa mala, mapiya. Na di nga manga Amerikano, na bgan ka siran, na thank you very much. Thank you. Na manga Tagalog, na bgan ka siran, maraming salamat po. Na manga Bisaya, daghan salamat. Na manga Mranaw, sa tano tabiya, Mranaw sa Ranaw, na taka tabiya. Na bgan ka, madidiya ki dalo ka kiyatosan ako nga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tabiya ta makasandi. Jadi, aya maana niyan, na kailangan na sambayang na di tano di pniyatan. Di nga sambayang, di ka ipnlaka ka ko sorga a ka miyasambayang. Na datar a ka a powasa, ino ka di makapamowasa, ka adn pn a inisenggay o Allah sii ko sorga a bab, pinto. Aya ngaran iyan a pinto na Rayyan. La yadkhuluhu illa sa'imun. Adn a pinto ko sorga, tig o Nabi, Ar-Rayyan. Na da a pakasold on a inonta so manga taw a manga papasang i kapowasa. Fa idha dakhalu ughliqu. Igira kon a miyakalaka na makasold so mipopowasa, na klban gagan. Anda i kapakasold o mipopowasa? Klban gagan. Na ino oto klban gagan? Na di man a sold na da powasa niyan. Kanda pn oto so Mranaw, ina iran tabiya. Uriyan on, da, ka ko paroma ko na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagi isa man aya, alhamdulillah. Na isa pn a manga oripn o Allah, katii a di ka bolan a Ramadan, di tano di pakasosog na ka wasiyat tano o. Ka langon man a prutas, na igira mimbaloy a fruit salad. Adn a avocado ron, adn a badakon, adn a mangga on. Adn a, aya maana niyan na apple on, matang o Allah ka timing. Igira mago a miyakasobra, di ko di mago dowa. O, ha? Na di, manga oripn o Allah. Di ka bolan a Ramadan, antonaa pn i sakabarakat a miniyoman iyan a kadaman? Di ka Ramadan a miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Famus sa'imin atyab indallahi min rihil misk." So kon so sngaw o di powasa, so ngari o di powasa sangkai a bolan a Ramadan, na timotimo so langolangon a kakamotan ko doniya, na timotimo so langon o perfume ko doniya, na pkhababayaan o Allah, miyakapiyapiya ko Allah so sopot o ngari o di powasa a di so perfume sangkai a doniya. Taman a ki ko ngari i kana miyakalalay a arga ko Allah. Ino oto manga day, lagid a igira man a Ramadan, na miyaoto a alongan a, na miyasabarang na sangangka. Matang ko Allah. Na magalasing o sa kagabi, na o di ka kaday sa mas, na miyakowa ngka on. Agi ako a kano na, kay pati akn a ngari akn aya. Na ilay man igira di kano di mag-istorya go so kodok ha. O, na kangari ka di ma. Ani kami di masala na. Kna ba pd ka a bolong so pd ka, kna ba pd ka bokaan. Kagiya bisto kano sangari. O makapagbawa kano, na langowan o lockdown. Allahu Akbar, Masha Allah. Na di na ni marasan rka o Allah. Katii sii ko bo, na miyakapiyapiya ko Allah, na ipno ba so manga amal ka on, so kaptamat ka on sa Qur'an, so kapphanaspih ka on, di ka on di katahajjud, di ka di kaplaylatul Qadr, di ka on di kapangalimo. Di mo tabiya ti Alim Abdul Jalil Amirun, di nga champion ka batiya sa doniya, sa Qur'an. Na di ko to tabiya ti na, wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa yasira. Manga taw a manga papasang i kapamagana sa manga miskin. Kailangan angkai a bolan a Ramadan. Di ba ig angkai a bolan a Ramadan na aya kabarakat iyan? Ino pitharo a shahru Ramadan al-mubarak. So olan-olan a Ramadan na mabarakatan. Na isa man a riya kabarakat a di angkai a bolan a Ramadan na pphakalalalaw taw di gagaw. Di ba? Di nga manga Arab, igira datar i Ramadan, na ito ka oman-oman na nangoto a kapamamagay iran, basta Ramadan. Adn a miyaoma kano a Arab, sii sa paito a masgit. Na kna ba pn o ba Ramadan, ka minihaji kami oto a 2016. O, na aya ko nga siyog na miyada kano a Arab na maoy sa palanggana a datar o plastik. Plastik oto, na papno-pno na ko